dod i Fangor nes i sylweddoli swn i'm yn gallu mynd yn unlle lle di'r iaith Gymraeg ddim yn cael ei siarad. A dyn o hynny yn bwysig iawn i mi. O'n i wedi bod mewn nifer o dynodau agorad Kent a doedden nhw ddim mor dda ar cyflwyniad ges i ac oedd pobl yn disgrifio mwy am y cwrs a felly. Ac oedden nhw'n mynd i fwy o fanylder ac yn dangos bob un agwedd o fywyd ym Mangor. Dyna hynny jyst wneud fi fynd i fyny dod i Fangor wedyn. Nes i ddod ar ddiwrnod agored yma a wedyn ar ôl hynny doedd na ddim troi rownd. Nes i ddod yma a nes i ddisgyn mewn cariad efo'r adeilad efo pa mor agos oedd pawb. Nes i ddod i Bangor achos o'n i'n hoff o'r cyfleusterau o'n nhw'n cynnig i fi pan des i yma ar y diwrnod agored. O'n i'n rhy siŵr yn iawn be'n neis a nes i ddod i weld 2 bwnc. O'n i'n cael meddwl wedyn bod yna pwysau mesur lle be ni eisiau gwneud. Nes i rili mwynhau. Dwi'n meddwl bod yna'n eisiau gwell.